Cuando hagas algo, rejapóvo peteĩ mba'e. Ohai David Galeano Olivera. Cuando hagas algo, rejapóvo peteĩ mba'e, hazlo porque quieres hacerlo. Rejapova'erã rejaposégui, porque te gusta, reguerohorýgui. Procura siempre hacerlo bien, eñeha'ãke akóinte ejapo porã, con amor y con alegría, mborayhu ha vy'apópe. Que tu obra sea hermosa y radiante, ne rembiapo taiporã ha tojajái. Si así lo haces, péicha rejapórõ, tu alma se regocijará, ne ánga ivy'apavẽta. Te hará sonreír y te sentirás bien, nembopukavýta ha reñeñandu porãta. Y en verdad, ha añetehápe, no existe mejor sensación que esa, ndaipóri temiandu upévagui iporãvéva.